no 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 domani devo chiamare a c... mi sto andando il dentino no amore beh io devo chiamare io a cavallo Antonio devo chiamare chi? domani devo chiamare a cavallo Antonio VUURSÉCURIZÉ SISTEMA EN PLAC DBA EN PLACE SISTEMA EN PLAC CHA STALE, TAPI ROUGE DBA A MOSSÉ RISTI AL ÉGART CHE DI ROULE TAPI ROUGE Fai la botola Fai la botola Lori No, a destra, nello stanzino Io lo sto facendo, fai l'altra, ce n'è due Una qua e una qua Ma la fatta c'è Ma sono morti tutti E il team me li sono fatti Ma da dove? Da dove? Io poso la nitro No, ma affatto Dove sei? Dove sei? Su... Dov'è te? Eh, sala d'attesa Sala d'attesa La, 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 la Vabbè, bravo Ma ma dove cazzo dove si è fatti tutti? Tutti dall'idea sala d'attesa Ove vesti molto scassi